Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí yó ki así, bála así. Aññí aijja cúru goijjúm dé grade 4 or Tin Kenzar Kur part 2 loiyóre ki goijjúm, cúru goijjúm. Yar age part 1 céc gorí félaiyí. Aijja cúru goijjúm dé Tin Kenzar Kur part 2 loiyóre ki goijjúm, cúru goijjúm. Te ónora cúndor goríyore saiba bóliyore acá gorír. Eçé yar agottún górawaye ki gorér, part 1 or mazé hoildé górawaye ki gorér, aññí honó hazor mazé nogólir, ar tuáñttún añálla bóli barbar faniré áñça foré, tuñí thaith óra nozogói hoiyóre ki goiyé, cécottún górawaye girósoré zaiyóre hoiyé, hétturor mazé céc óiye. ဦးကလေးရေ၊ မင်းဟာ အသုံးမဝင်တဲ့အိုး မဟုတ်ပါဘူး။ ဦးကလေးရေ၊ ó góra, hone hoódde hotá yián ki hoódde, giróse hoódde yá. ဦးကလေးရေ၊ ó góra, မင်းဟာ အသုံးမဝင်တဲ့အိုး မဟုတ်ပါဘူး၊ tui hoódde honó estemalor mazé nogólodde góra noó, endilla hoiyóre górawaré giróse hoiyé, fañça górawaré giróse hoiyé. မင်းဘယ်လောက် အသုံးဝင်တယ်ဆိုတာ၊ tui hoódde hondilla hoódde estemalor mazé hoódde gólodde, ငါလက်တွေ့ပြမယ်လို့ ဆိုပြီး၊ aññí hoódde toré hoódde córacori daháiyum, bastofe daháiyum hoódde tui hondilla estemalor mazé hoódde gólodde yián, endilla hoiyóre ki hoiyé, giróse hoiyé. ဦးကလေးနှစ်ယောက်ကို၊ é góra dunúare loiyóre, သူရေခပ်တဲ့ íba faní áñçadde, လယ်ထဲ လမ်းကလေးအတွင်း၊ é endilla bilor mazóttu zaga asé dé, rasta asé dé, rastar mazé ခေါ်သွားပါတယ်၊ ခေါ်သွားပါတယ်၊ ခေါ်သွားပါတော့တယ်၊ ခေါ်သွားပါတော့တယ်။ Hoódde góra dunúare ki gorí loiyé, dakiyóre loigiyé. Bilor mazóttun rasta asé dé, éçe góra dunúare ki goríyore, dakiyóre loigiyé. အဲဒီဦးကလေးကို၊ é fañça góra zibá asé íba, sira fañça góra asé dé íba, ထန်းတဲပင်မှာ၊ mani ek dhákottún loiyé, ပန်းကလေးတွေ ပွင့်နေတယ်ကို၊ ze dhákottu loiyé, fúl asé dé, fúl gas asé dé, é dhákottún ki goijjé, góra, fañça górawaré loiyé. ပန်းပွင့်နေတယ်၊ ပန်းကလေးတွေ ပွင့်နေတာကို လယ်သမားကြီးက ပြထားတယ်၊ ပြထားတယ်။ Ze górawa hoódde fúl asé dé, é dhákottu zehén fañça górawa zehén asé, é dhákottún fañça góráttu zehén faní foijjé, faní foijjére fúl ókkol ki óigiyoi, fúçiyére, lal óiyére fúçiyére dahá zadde asé. Yar age fúl gas zehén asé, fúl gas ínot zehén faní zehén noforére fúl ókkol ki gorí nofaré, fúçi nofaré. Ze dhákottu zehén fañça góra asé, é dhákottu fañça górawattu zehén cocí cocí zehén faní zehén foijjére, é dhákottu ki óigiyoi, fúl ókkol fúçiyére giyói. Ó dhákottu zehén fañçawattu zehén, gommáttu zehén faní noforé, é dhákottu ki nofúçe, fúl ókkol nofúçe. Yián ki goijjé dé, córacori daháiye dé, bastofe daháiye dé. Góra fañçawa hoddúr hazot aiccé dé yián. Nisottú zai. ကဲ ဦးကလေးတို့ရေ၊ ó góra, ကဲ hoódde ó góra. အဲဒီဦးကလေး၊ ဦးကလေးပါချိန်က၊ é zibá hoódde fañça góra asé, íba ek dhákottu loiyére, ဆင်းထွက်နေတဲ့၊ endilla, ဆင်းထွက်နေတဲ့ ရေတွေကြောင့်၊ endilla hoódde cocí cocí faní foronor zoriya, ရေသွင်းရင်၊ é faní áñçadde étella bóliyére cocí cocí faní foronor zoriya, é faní áñçadde íba, ရေလောင်ပြီး၊ ရေလောင်ပြီးသားလို့၊ é faní ókkol ki gorér, faní háñçadde ínti, faní zehén cíthka cíthka zehén foredde, ပြီးသားလို့ ဖြစ်သွားတာမို့၊ é foredde étella bóliyére, faní áñçadde ínti, faní foredde étella bóliyére, အဲဒီ၊ ဟောဒီပန်းကလေး လှနေတာပေါ့။ É étella bóliyére fúlor bagan ziyán asé yían hoóde cúndor óigiyoi dé. Cocí cocí faní áñçadde éçe, faní ókkol cocí cocí cíthka cíthka foronor zoriya fúl bagan ziyán asé íba hoóde ki óigiyoi, cúndor óigiyoi. ဆိုပြီး ရှင်းပြတယ်။ Endilla goríyére ki goijjé, cámpra goijjé hoiyé dé daháiye. Ebela góra dunúa cúndor gorí boi táikke. သူငယ်ချင်းကို အသုံးမချဘူးဆိုပြီး စိတ်ဆိုး ဒေါသထွက်နေတဲ့။ Dhautha thuwa ne de u gong kele, u gong kele gale. Tungi cingo, e fuañijjaye, attú macabu subri, tui hoóde honó estemal nogoródde, endilla hoóiyeré. Seisu dhautha thuwa ne de, endilla dil háraf goríyeré, guccá loiyeré, u gong kele gale. Tui honnúaye hoiyé de, hotá yián gom gora waye hoiyé de, tui hoóde honó estemal made nogolos. Ar diloré háraf goríyeré, guccáre tulíyeré ki goijjé, tui hoóde honó ki nogoros. Hajor mazé nogolos hoiyeré gom gora waye hoiyé. E tunor mazé hon hoddúrot hajor mazé yá buzá zaibo. Tu tunge cinga, e íbar fuañijja, íbar fuañijja hoiyé de fáça gorári. Ledo, ledo wencengo, e bala, bagan, bilor hoóde atarafor, bilor hoóde hañsé hañsé ziín asé unokkári pe wenceng ókkol eriya. Bilor atarafor, asa hañsor, bliwa acu piu me ne de suda. Aññí hoóde hondilla hoóde faida ókkol goijjí de yián hoóde nale, nale tuáke babri hoóde buzílam. Aññí hoóde bilor hoóde atarafor maincóre, bilor dhákor dhukor maincóre hoóde hondilla hoóde faida ókkol goijjí de, aziya hoóde kilo buzílo zanilo. Endilla hoiyeré fáça gora waye gom gora ware hoiyé. Edine ga sabri, edin lotiyeré cúru goríyeré, tunge ci nayo ha, e fuañijja duni zon, tayo ga ye de. Ekzone bole faní añçaile, tayo ga ye de. Ekzone bole faní añçaile, tayo ga ye law, ye law ying. Ar ekzone bole faníre bole siñçi de. Odin loti, zehén hotágan, zehén fáça gora waye, zehén gom gora ware hoiyeré. Edin loti bole cúru goríyeré, duni zon bole fuañijja boniyeré, ekzone bole faní háñçaile bole, ar ekzone bole faníre bole ki gorí de, siñçiyeré de. Ledo wencene, e endilla bilor atarafot zun asé, bilor pe wencen ókkol zun asé unnun, taya sile yego, háil toru taza óiyeré, attu tagua fubom, fuañti fuañtiyeré, ekku fuañti fuañti dolo óiyeré, loson jaba dori, endilla fuañti fuañti duni zone ekku fuañti ziyán gora fore yíanoré goré. Ekku fuañti fuañti dolo óiyeré mocora goríyeré ziyán gora fore e yíanoré ki goré? Goré. Toi eçé hotáganor mazé buzáiye de ki, e sobokkor mazé ekzonor ekzonor ki nogoittó hoiyé, hínsa nogoijjé, halare hala nohoitó hoiyé, cúndorore cúndor nohoitó hoiyé. Hala ki ói zaibo, eddin ki ói zaibo, cúndor ói zaibo, tá asé. Ar ekzon óiye de ki elómdar, ar ekzon óiye de ki elóm sára. Tade elómdar olaye elóm sárare ki nogoittó hoiyé, hínsa nogoittó hoiyé. Gorifore tuañgorore ki nogoittó hoiyé, hínsa nogoittó hoiyé. Toi ete lasottú foton cúrur mazé gom gora waye, fáça gorare zehén hínsa goijjé. Toi yar lasottún fáça gora waye itar ekkán ki diyé, sobok diyé de dahá zar. Onora buziba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Part 2.